Tere jõudu! Ma taustast siis praegu ei hakka rääkima, et aega vähe on, et üritan teha kiirelt ühe asja ära, mis tegelikult on ka suhteliselt uus minu jaoks, et ma olen harjunud ka rohkem presentatsioonidega, mis kestavad pigem 30 minutit ja minu esimene kogemus ja kõige lühem presentatsioon, mida ma siiamaani enne seda tänast olen teinud, on 8 minutit ja selle ettevalmistamine võttis mul aega 3 päeva. Et ma ei jõuaks 8 minuti pealt. Aga kas keegi on kella käima või Kalev, kuidas tõuseb püsti siis, kui 3 minti on? Et seda tehakse üsna jõuliselt tavaliselt. Okei. Ühesõnaga, Kalev, ma alustan, eks sa vilistab. Geenitestimine on saamas oluliseks osaks meie igapäeva elus. Näiteks meditsiinisfääris täpsem diagnostika või siis ennetav meditsiin. Selleks, et viia geneetilist testimist järjest rohkemate inimestele, on kõigepealt vaja seda võimekust luua sadadesse, tuhandetesse uutesse laboritesse üle maailma. Ja Genorama firma, keda ma esindan, on olemas lahendus, mis on kiire ja kuluefektiivne. Firma pakub põhjalikke kuni 10 haigusi ühes testis uurivaid geeniteste, aparatuuri, tarkvara ja kõike lisatarvikuid, mis on vajalik ühes laboris, et seda kõike panna käima. Kõik vastab rahvusvahelistele kvaliteedinõuetele ja on kuni 2 korda odavam kui konkurentid. See baseerub geenikiibitehnoloogial, mis on täpne, mis on sisse töötatud ja mis on lollikindel. Kui me vaatame geeni, kas seda geeni on seal näha või seda ei ole. Ei ole vahepealseid variante, ei ole vaja midagi kalibreerida, ei ole midagi vaja muuta. Ärimudel Genorama on üles ehitatud eluaegsel suhtel kliendiga. Klient valib teda huvitava esimese DNA testi, soetab aparatuuri, tarkvara ja alustab regulaarset tarvikute ostmist Genoramast. Ja seda ta kõike saab ühest kohast, saab kõrge kvaliteediliselt ja saab hea hinnaga. On olemas mitmeid konkurente, kuid konkurendid on oma väärtuspakkumise üles ehitanud just nimelt seadmete. Aga Genorama lähtub esmalt just nimelt DNA testidest, mis on tegelikult kliendile väärtust loovad. Klient seejärel soetab seadme ja asubki meie käest ostma uusi tarvikuid, geeniteste ja kõik testid vastavad rahvusvahelistele kvaliteedistandarditele, on arendatud tippspetsialistidega koostöös üle maailma ja on efektiivsed. Meie klientideks on diagnostikalaborid, arenduslaborid üle maailma, kes tahavad saada ligipääsu sellist tüüpi DNA testidele. Regionaalselt oleme keskendunud eelkõige Lähis-Idale, Aasiale, Ida-Euroopale, kus see valdkond on kiiresti arenev ja kus ollakse väga kuluefektiivsuse poolt. Kõik see on võimalik tänu meie 6-liikmelisele tuumikmeeskonnale. Minul endal on 10-aastane kogemus selles valdkonnas, olen juhtinud ettevõtted, olen teinud äriarendust, ka mitmed teised meie meeskonna liikmed on juba üle 10 aasta olnud sektoris ja professor Ants Kurg on ise üks selle tehnoloogia loojad. Müügistab. Nii lihtsalt see kõik. Jah. Andrei, kus see sul oli kõige kas sina muust selle, et sa said aru meie tegemist? Jah, aga ma arvan, et natuke on detailselt mõni konkreetne nime näiteks ma ei öelda, miks teie toode teadus on praegu parem, mis pakkus rahvuslikult maailmas, mis öeldab, et nad on seadet, siis teiselt poolt teevad testi ise. Võiks ma ei tea, maininud B2C-teenused, näiteks BNB ja sellised inimesed olevad lihtsam algavad, mis on, mis on see teised tulemused, mis saab sellest teada. Tatud juhul oli tegemist biotehnoloogia valdkonna, kus ei ole üldse kerge seda seletada. Et Indrek, mis sinu kogemused on nende esituste tegemisel, et sa ütlesid, et 3 päeva valmistasid seda ette, et mis kõige raskem oli või kuidas sa seda siis
8 minuti sisse surusid? Kõige raskem ongi see, et tahaks ju nii palju rääkida. Ja Andreil on õige mõte, et tegelikult nii ühes kui teises kohas tahaks nagu seletada lahti asju. Aga lihtsalt kõige raskem on asjade välja viskamine ettekandest. Et millele keskenduda. Hirmsasti tahaks rääkida, kui hea ja tubli ma olen, aga palju ei jõua. See oli kõige keerulisem ausalt selle protsessi juures. Kuidas sina valikut tegid, et mida jätta, mida võtta? Millest sa üritasid lähtuda? Ma üritasin lähtuda sellest, et sellesse ettekandesse kindlasti mahuksid need kõige olulisemad punktid. Kõigepealt see, mis on probleem, mida ma lahendada üritan. Teiseks see, mis on nagu minu lahendus. Kolmandaks natukene rääkida sellest tootest lähemalt, rääkida seejärel kliendist, rääkida konkurentsist, rääkida tiimist ja lõpus, mida ma praegu ei jõudnud rääkida, on rääkida finantsidest ja turust. Mis on sinu soovitused, et sa oled ka aeg-aeg riis, et neid äriideid lugenud ja hinnanud, et mis on sinu soovitused, et mis seal tavaliselt puudu on või mida sa peaks rohkem või paremini välja tooma? Sellel aastal mulle tundus, et nendest ideedest, mida mina vaatasin läbi, oli kõige peamine, mis minu arvates puudu jäi, oli meeskond. Et väga paljudel juhtudel oli kas üks inimene või siis, kui oli ka mitu inimest, siis see idee oli kuidagi nagu hoopis teisest valdkonnast, kui nende taust oli sinna kirja pandud. Võimalik, et tegelikult teadsid sellest palju, kuna see võis olla näiteks nende põhiline hobi, aga seda ei tulnud välja. Ja kui ei ole tugevat tiimi, siis võib olla saiast kulla tegemine, aga see ei tule välja. Et see oli nagu see esimene aspekt, mis mul nagu silma hakkas. Teine asi, mis endiselt on natukene probleem, on see, et nagu sellist nagu ambitsiooni on vähe. Et endiselt oli natukene kumas läbi see, et tahaks panna Tapale raudteejaama kõrvale üles videoekraanid ja hakata seal reklaami. Et idee võib olla nagu huvitav, aga kui Tapa oleks asetatud näiteks Stockholmi või Londoniga, oleks juba natuke parem. Et võib-olla natuke võiks seda särtsu rohkem olla ja loomulikult see ei tähenda nagu seda, et kohe peab lendama nagu New Yorki, aga sinna nagu liikumine juba on nagu sammude kaupa. Aga eesmärk peaks olema suur. Kellegi küsimusi? Mul küsimus. Jah. Ja küsimus sulle ja Andreile ka. Et see praegune esitlus 3 minutit oli põhimõtteliselt müügi esitlus. Minu arust oli esitletud potentsiaalsele kliendile, mitte selle žüriile, kes võis nagu ärimudelit pidada. Küsimus nüüd ka, et mida teie ootate, kas te ootate müügi esitlust või ootate seda, et ma räägin oma ärimudelit? Mis on seda arvused peale vahe? Mis oli puudu öeldakse ärimudelit? Puud oli see, et kes sellest kasu saab, miks seda üldse tehakse. See mõte ei nagu puudu. No, põhimõtteliselt, kui sa teed seda kliendile, siis sa rõhud kliendi kasule ja ei rõhu selle müügi käibele ja kasumile, mida sina saad poole. See väilis oli see, et konkurendid pakuvad testimist või seadaid. Et see on nagu konventsioon. No põhiline vahe on nagu see, et mida loomulikult alati saab eks paremini teha, on meie firma puhul see, et meie tegelikult paneme nagu põhilise rõhu sellele, et arendame välja nagu selle DNA testi, mis tegelikult nagu kliendi jaoks tekitab seda väärtust, et annab paremat diagnoosi või annab nagu võimaluse sinna mingisuguse ennetava ravi valikul, et klientide ülejäänud konkurendid pigem lihvivad nagu seda masinat ja mitmetel neist ei olegi nagu seda testi endal pakkuda, et siis klient on alles, hakkab vaatama, ostab masinat, hakkab vaatama, et mida ma nüüd teha saan. Nüüd hakkaks midagi nagu mingit testi looma. Et see on nagu peamine vahe. Aga vastus sinu küsimusele, siin läks selle peale, et mis on see konkurentidega erinevus, et Indrek tegelikult tõi välja, kes on tema kliendigrupp, mis on see väärtuse erinevus, et seesama, et ta pakub testi, mida teised ei tee, et teised müüvad ainult masinat
ja noh, mis tal siis puudu jäi, oli ütleme see turumaht, et kui suur see nagu on, aga et kui ma sinu käest nüüd pärast seda esitust küsiksin, et kui suurest turust me räägime, et kas sa oskad? Oskan küll. 2011 on 2 miljardit ja edasine kasv 30% aastas. Praegu ennustusel turumaht sellele sektoril. Aga sellest ma arvan, et see vastus on olemas. Küsimus sellest, kas ta oli piisavalt välja toodud. Kui ta ei olnud, siis ega siin rohkem vist ei anna. Sest kui see oleks olnud nagu müügiesitlus, siis ei oleks Indrek pidanud hakkama rääkima sellest, et kellele nad seda pakuvad. Ja et sellepärast, et kui sa oled kliendi juures, siis sa pead veenma seda konkreetset klienti, et sul on sellest nagu kasu. Usalduseks sa tood välja, kes kliendid üldiselt on. Aga ja tegelikult, kui sa investoril seletad, siis sa ikka räägid ära, et mis su raha vood, kuidas sul tulevad, kasu tekib, see, aga müügiselt sa seda ei tee. Seda praegu ei tee. Tead, mis probleem on? Mida te tahate? Probleem on selles, et ka investori puhul, kui sul on aega nagu 1-3 minutit, siis sa nagu ei jõua mingit rahavoogu rääkida. Et sa peadki nagu siin tegema nagu väga tugevat kompromisse. Ja tõesti nagu saab asju nagu paremini öelda ja teha. Selleks nagu minu üks oluline soovitus on see, et harjutage. Ma praegu nagu ei jõudnud harjutada, ma tulin nende Milanost just sisse mõni hetk tagasi ja tegin nagu selle oma peas lennukis valmis. Et põhiline nagu selle peale võtta aega, harjutada kas või 2-3 päeva ja iga päev nagu tunnikene 2, eks, ja lõpuks rääkida kas kodus abikaasale või emale tõesti nagu see mõte oli. Ja niimoodi loksubki ise enda nagu paika vaatad lõpuks, et jah, seda võiks paremini teha, sellest ei saanud aru.